Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab tag kis no. Tag kis no ces lawv qhib taj laj, neeg coob kawg li na. Tag kis no ces niam wb tuaj ncig taj laj, muaj ntau yam tshaj plaws li os. Neeg mas coob kawg nkaus li hnub no. Wb mus yuav ob luv nqaij pem no ua ntej tso mam li los saib tej khoom noj nram no. Me koj saib koj xav noj tsi yuav. Saib koj nyiam noj tsi ces hais kuv yuav koj noj. Hnub no mas neeg coob thiab muaj ntau yam khoom tshaj plaws li. Ub, cov taum no ntxim qab thiab yom. Taum dab tsi na? Cov no tsis yog taum nplej los me? Taum nplej taum nkag. Ib pob cas na? 5,000 peb pob. Yuav taum mus noj ntsis kua txob. Cov no yog taum noj ncoo ntsis kua txob los? Yuav peb pob taum no mus noj. Cov no ne ib pob cas? Cov no yog taum nroog, taum rau nroog taum ntsuab. Seb puas noj, yog yuav ib pob mus noj ha. Ib pob taum no. Yuav pob loj no yom. Ua yau. Yuav zaub yuav taum mus noj na. Saib noob zaub txhwb. Yuav ib qho noob txhwb koj mus tseb niam. Cov no yog noob taum mog na, noob taum mog thiab noob zaub txhwb, noob taum, noob zaub txhua yam. 5,000 los? Qhov hnab no. Sab tom no ces lawv muaj kooj tis qaib, ko taw qaib. Ub, ntxim qab kawg. Kuv tus txiv tsev los peb mam li ua ib co zaub suav noj mam li tuaj yuav. Nws tseem pais pem hav zoov lawm. Ha? Ib pliag wb los yuav ob peb pob mam xus no pab haub tsuag yom. Niam wb mus saib ob lub nqaij pem no pem kib, pem kib ua roj. Sab pem no ces lawv muag nqaij rau sab pem no. Yuav ob lub nqaij rog rog pem kib. Nqaij mas zoo nkauj kawg li, tus cov nqaij ntshis xwb. Cov hnyuv no mas ntxim qab kawg li, cov hnyuv mos no coj pem kib noj. Neb hais no los kom hais. Ntxim qab yom, cia wb yuav nqaij kom tas. Neeg mas muaj nqaij coob tshaj plaws. Tag nrho leej ntawm no ces lawv muag nqaij li muag nqaij xwb. Tib co nqaij tshiv tshiv xwb os, zoo coj pem luas coj mus qha kawg li os. Sab tom no ces lawv muag khaub ncaws thiab muag khoom, tab sis mas hnub no yog tab laj ces lawv ho coj pem muag rau sab hauv tas lawm. Saum tab laj no tsis tshua muaj neeg, muaj ib ob hnub leej xwb. Kuv niam wb yuav ib co, niam wb yuav ib lus 30 los? Ib lus 30 ces yuav peb lus me. Xam lus. Yuav cov rog no mus kib ua rog. Tau nqaij thiab pais taum los ces yuav mus saib khoom noj me ntsis pog sab nrad. Khab cai. Tau lawm lauj. Yuav nqaij taum ces los saib sab hauv no. Saib khoom noj me ntsis hauv no. Cas lawv tsis Kuv niam xav noj dab tsi? Muaj noog dub, tau tau cov noog dub muag thiab zoo nkauj kawg. Ub, me nyuam os sav, ib khub li cas ne? Khub thaj dais, khub thaj dais. Ib khub 25 a. Zoo nkauj tshaj li os, ntxim qab kawg li. กล่องเท่าไหร่ กล่อง 5,000 กล่องหนึ่ง 3,000 กล่อง 3,000 thiab li no. Cov xib kuab no zoo nkauj tshaj yom. Thaij no lawm tus ni. Mab xu, cov no coj mus hau tsuag tau tus txiv tsev ntawd na. Ob pawg, ib pawg li cas? Ib pawg 300 ces ob peb pawg mas. Ces 900. Cov lub mab xu no mus hau tsuag. Ntxog tsev rov qab tuaj yuav cov nyuam os me ntsis txiv hlub puag ta tid mus yug na. Yug kom txog 30 seb puas tau zoo cua noj. Saib saib seb koj nyiam noj yam twg ces yuav. Coj kuv niam tuaj ncig tab laj na, tuaj yuav zaub noj thiab yuav ob lub nqaij pem kib roj. Yuav qhob noom rau kuv niam noj. ก้อนเท่าไหร่ Yuav li 10 phav niam. 10,000 13 tau no. Meb yuav 10 phav es 13 tuag. Yuav qhov noom kib. Yus yeej txawj kib thiab tab sis tsis muaj sij hawm kib ces yuav pais. Thaum twg muaj sij hawm ces mam li kib tim tsev rau peb noj na. Tib mas mus ib lub cas ne? Ib lub cas na? Lub 8 phav, 5 phav xwb mas txiv Vaj. Kam los mas. Saib dib maj mus. Nim no ces maj mus tseem me me xwb me. Ib lub 8 phav los? Saib lub twg loj ntsis. Saib. Ib lub 8 phav. Saib tej lub qab me me ais thiaj li. Saib tej lub qab me me tej ntxim qab niam. Thiab saib tej lub, nws hauv thiaj siav na. Ib nyam no dib tseem, ib nyam no dib tseem tsis tau zoo nkauj. Lub loj lub me los zoo ib yam los? Tej lub nyuag me zog, muaj ib lub dub dub ntsuab ntawm koj sab. Lub tom no ne, puas yuav siav mas lub tom no. Yog ob lub dib mus rau cov me nyuam pog tim tsev. Me me ib co kuv nqa hnyav koj. Lub no ntag los? Hnyav kuv nqa ib co. Seb. Tim tsev kuj txhob tseem tshuav kawg. Ntau kawg li. Sab tim no ces lawv muaj khaub ncaws. Yuav tau khoom noj peb yam thiab ces los mus tsev lauj. Los mus tsev lawm os, yuav tau ob peb yam thiab ces. Li ntawd na, es coj nej nrog kuv niam wb ncig tab laj li no, es nrog wb mus tsev na. Ua tsaug nej lub sij hawm thiab ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws.